L'hôte en couleur était riche en paroles, opulent spécimen de ces nombreuses folles qui sur le pavé gras ont largement vécu, buvant au jour le jour jusqu'au dernier écu. Le masque rouge était comme infiltré de lit, témoignant de l'amour banal et du gros vent. La créature avait sans doute été jolie, mais 40 ans plus tôt, quand elle en comptait 20. Un châle au ton criard enveloppait la vieille. Un madras à carreaux lui pendait sur l'oreille. C'était du vieux plaisir bourgeois et déhanché, mais le brodequin mauve était bien attaché. Par contre, la deuxième, étant sèche, mais nue, avait poussé tout droit, d'une seule venue. Le froid visage maigre, frêle et ton jauni, des cierges qui, n'ayant jamais été bénis, oubliés dans un coin obscur de sacristie, ne brûlèrent jamais pour éclairer l'hostie. Sans pousser une plainte et sans se reposer, elle avait de longs jours vécu de son aiguille. À la voir, on sentait que jamais un baiser n'avait épanoui sa pauvre chair de fille. L'œil donnait le frisson, le regard bleu d'acier, comme un reflet d'hiver s'échappait d'un glacier. L'âge avait buriné sur les coins de sa bouche deux grands plis effrayants d'égoïsme farouche, d'un égoïsme étroit, implacable, brutal, qui jamais au bonheur des autres ne pardonne. Malade une ou deux fois, la revêche personne, ne voulant pas coucher dans un lit d'hôpital, ébréchait son épargne au fond de son armoire. Pourtant de l'aidron voué au célibat, la vie est un obscur et terrible combat dont les grands écrivains ne savent pas l'histoire. Le chômage avait pris le reste de son gain. Robe verte jadis, un long fourreau de serge drapait les angles droits de cette antique vierge, étouffant ses cheveux sous un étroit béguin. On eût dit quelque nonne échappée à sa grille. La femme en noir était la mère de famille. Comme usée par les pleurs, son visage était blanc. Elle ne buvait pas, elle faisait semblant, craignant d'humilier ses sœurs, les deux aînées, que son grand deuil avait ensemble ramené. Parfois, dans la torpeur de son accablement, d'un long bras amaigri que tourmentait la fièvre, elle prenait son verre, elle y trempait sa lèvre. Puis ses grands yeux taris regardaient fixement quelque chose, une image intime et personnelle que les deux autres sœurs ne cherchaient pas à voir, comprenant en demi la douleur maternelle et sachant que la femme était rentrée en elle, et trouvait dans son cœur comme un fond de miroir où dormait l'enfant mort, jeté dans un trou noir, à la fosse commune, au bord de la tranchée, où la foule anonyme à la hâte est couchée. C'était son dernier né, chérubin de 7 ans. Les deux autres étaient partis depuis longtemps, l'un en mer, aux lueurs de sa mauvaise étoile, à bord d'un long trois-mâts tout chargé d'émigrants, et le corps, mal cousu dans un lambeau de voile, on ne sait où, flottait au hasard des courants. L'autre, pris pour la guerre, avait suivi l'armée, sans rien voir, emboîtant le pas dans la fumée. Mais la faucheuse avait couché les bataillons, drus comme épis tombant au revers des sillons. Dans un pli de ravin, au bord de la mer Noire, on l'avait mis en terre, un lendemain de gloire, empilé sur un tas de vaillants inconnus, pauvres morts dépouillés, ensevelis tout nus, aussi nus qu'en sortant du ventre de leur mère.